Diolch yn fawr. Diolch yn idio Dduw am y fraint o gael dod ger dyfroni unwaith eto. Ni'n cyflwyno'n hamser i ddofal di ac yn gofyn i ti drwy gyrhau wrthym i dywallt y ysbryd arnom. Tyrd ein blith, i ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Ewch ni ddechrau trwy ganu'r emyn rhif 90. Duw yw fy nerth am noddfa lawn mewn cyfangderau creulon iawn, pan alwom arno mai ger llaw. Emyn rhif 90 yn ei sefyll i'w chanu. Croeso'n gwasanaeth ar ôl yr oedfa fe fydd na luniaeth ysgam drws nesaf yn y neuadd. Fydd ein cwrdd gweddi misol yn cael ei gynnal ar y 3 nos Iau o'r mis sef Mehefin yr 20fed. Hoedfa nesaf pnawn Sul ym 3:30. Wrth i ni gymryd y casgliad gan i ganu tra'r ein heistedd emyn rhif 119, 119.
Bydd am darlleniad o'r Efengyl yn ôl Matthew, pennod 11. Cyn dechrau yn yr adnod gyntaf. Matthew 11, cyn dechrau yn yr adnod gyntaf. A bu pan orffennodd yr Iesu o'r chymyn i'w 12 disgybl, fe a oedd oddi yno i ddysgu ac i bregethu yn ei dinasoedd hwy, a Ioan pan glybu yn y carchar weithredoedd Crist wedi danfon 2 o'i ddisgyblion, a ddywedodd wrtho, ai tydi yw'r hwn sydd yn dyfod, ai un arall yr ydym yn ei ddisgwyl. A'r Iesu atebodd ac y ddywedodd wrthynt, ewch a mynegwch i Ioan y pethau a gliwch ac a welwch. Mae'r deillion yn gweled eilwaith, a'r cloffion yn rhodio, a'r cleifion gwahanol wedi glanhau, a'r byrdariaid yn clywed, mae'r meirw yn cyfodi, a'r tlodion yn cael pregethu yn yr Efengyl iddynt, a dedwydd yw'r hwn ni rwystrir yno fi. Ac a hwy yn myned ymaith, yr Iesu a ddechreuodd y wedid wrth y bobloedd am Ioan, pa beth yr eithoch allan i'r anialwch i edrych amdano, a'i corsen yn ysgwyd gan wynt, eithyr pa beth yr eithoch allan i weled, a'i dyn wedi wisgo a dillad esmwyth, wele yr rhai sydd yn gwisgo dillad esmwyth mewn tai brenhinoedd y maint. Eithyr pa beth yr eithoch allan i weled, a'i proffwyd, ie meddaf i chwi, a mwy na phroffwyd. Cynnes hwn ydyw fe am yr hwn yr ysgrifennwyd, wele, yr ydw i fi yn anfon fy nghenad o flaen dy wyneb, yr hwn a baratoad a ffordd o'th flaen, yn wir meddaf i chwi. Ymhlith plant gwragedd, ni chododd neb mwy nag Ioan Fedyddiwr. Hynny yr hwn sydd leiaf yn Heyrnas Nefoedd sydd fwy nag ef. Ac o ddyddiau Ioan Fedyddiwr hyd yn awr, yr ydys yn treisio Teyrnas Nefoedd a threiswyr sydd yn ei chipio hi, cynnes yr holl broffwydi ar gyfraith a broffwydasant hyd Ioan, ac os ewyllyswch ei dderbyn, fe yw Elias, yr hwn oedd ar ddyfod, y neb sydd ganddo glustia i wrando gwrandawed. Eithyr i ba beth y cyffelyba fi'r genhedlaeth hon. Cyffelib yw i blant yn eistedd yn y marchnadoedd ac yn llefain wrth ei cyfeillion ac yn dywedyd cynasom bibell i chwi ac ni ddawnsiasoch, cynasom alarnad i chwi ac ni chwyn fanasoch. Cynnes daeth Ioan heb na bwyta nac yfed ac meddant y mae cythrael ganddo. Daeth mab y dyn yn bwyta ac yn yfed ac meddant wele ddyn glwth ac yfwr gwyn, cyfaill publicanod a phechaduriaid. A doedd hineb a gyfiawnhawd gan ei phlant ei hun. Byddai bendith Duw ar ei air, sancta Dduw. Gadewch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. I ni'n diolch i ti unwaith eto o Dduw am y fraint o cael dod ger dyfron i ddod at o'r seddfaint sydd yn o'r seddfaint o ras yr wyt ti yn croesawu hyd yn oed rhai fel ni. Yma yna groeso i bechaduriaid i ddod ger dyfron ac i ni yn gwybod fod na groeso gan ein bod yn gallu dod a dim ond yn gallu dod trwy heiddiannau dy fab a'n gwaredwr yr arglwydd Iesu Grist. Ac felly trwyddo ef i ni yn gallu dod o'r newydd yma y prynhawn hwn ac yn gallu dod yn hyderus yn gwybod dy fod yn ein gweld, yn ein clywed, i ni'n gwybod o Dduw fod dy gynlluniau di wedi drefnu cyn llunio'r byd. Ac felly i ni yn llawenhau yn byw mewn oes cythryblus iawn, tywyll iawn, oes sydd wedi troi chefn bron yn llwyr ar dy bethau di. Ac o Dduw mae'n anodd dychmygu sut wlad fydd hon ymhen rhai blynyddoedd. Ac eto Dduw i ni dal yn gallu dod yn hyderus, yn gwybod y fod yn ein gweld ni, yn ein clywed ni, yn gwrando ar ein gweddiau ni, rwy ti yn gwybod y cyfan am yr oedfa hon. Rwy ti'n gwybod am bob un sydd yn bresennol, am bob un sydd yn gwrando, am bob un fydd yn gwrando. Rwy ti'n gwybod am bob un sydd wedi gwrthod gwrando. Rwy ti'n gwybod am bob un sydd wedi hen droi cefn. Rwy ti'n gwybod y cyfan. Ac felly tra'n bod yn cynnal yr oedfa hon i ni yn llawenhau dy fod wedi addo bod yn ein plithni os na 2 neu 3 wedi ymgynnull yn dy enw di, rwy ti wedi addo bod yna yn ei plith. Ac felly ni yn gweddio Dduw ein bod yn dod o dan hynny o beth, ein bod o leia 2 neu 3 yn dod ger dyfron yn dy enw di, yn dymuno dy ewyllus di mwy na dim byd arall, yn dymuno bydd enw di yn cael ei ddyrchafu mwy nag unrhyw beth arall. Ac felly o Dduw yn gweddio
byddwn ni yn cael teimlo profi oedd bresenoldeb a agos atrwydd ato ni yma, yn gofyn i ti ddod lawr un plith, yn gofyn i ti drigarhau wrthym. Does dim un ateb arall o Dduw. Does dim ateb o gwbl posib. I ni ddim yn gallu perswadio yr un person i gredu yno ti. I ni ddim yn gallu perswadio un i ddod i oedfa hyd yn oed, heb sôn am gredu yno ti. Mae'n rhaid i ti weithio o Dduw, rhaid i ti trwy ysbryd i weithio i ddwy'n pobl, ata ti dy hun trwy dy ras sydd yn anorchfygol. Ac yn ni'n gofyn y byd y ras di, y byddi di ar waith heddi, y byddi di ar waith yn ein plith ni yma yn yr adeilad hon, ond hefyd ar hyd a lled ein gwlad. I ni'n gofyn y byddi di yn bendithio pregethiad a air di heddi. I ni'n gofyn o Dduw y byddwn ni yn cael gweld symudiad o ddifri, y byddi di yn dod yn ôl un plith, ac y byddi di yn cael y mawl a'r clod. Diogelan hamser o Dduw i ni yn ymwybodol iawn o'r frwydr ysbrydol a'r un drwg yn dod a'i ymysodiadau, ac yn gofyn i ti'n cadw ni, i gadw'r un drwg i ffwrdd, i nerthu ni, y byddwn ni yn daddoli di, helpa ni yn hyn, i ni'n cyffesu'n gwendid, fod na falchder mor aml yn ein gweithredoedd gorau ni, o Dduw maddau ni am hyn. I ni'n gofyn y byddi ti'n helpu ni i dy ddyrchafu di ac i ogoneddu dy enw di, ac y bydd na fawl yn ein calonau. Tyr felly, tyr lawr ein plith, arwen ni yn ein haddoliad. I ni'n gofyn hyn o trwy enw ac eiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Dewch i ni ganu yn rhif 205. O llefara a ddyfwyn Iesu mae dy eiriau fel y gwyn, oll yn dwyn i mewn dangnefedd ag sydd o anfeidrol rin. 205 gewn ni sefyll i'w chanu.
Daw yn testyn o'r Efengyl o'n Matthew, penod 11 ac adnod 16. Matthew 11 ac adnod 16. Eithir I ba beth y cyffalybaf fy'r genhedlaeth hon. Eithir I ba beth y cyffalybaf fy'r genhedlaeth hon. Na dyna chi gwestiwn. Roedd yr Iesu yn cyfeirio at yr Iddewon at y Phariseiaid, y genhedlaeth honno o Phariseiaid, ond gellir gofyn yr un cwestiwn heddi. I ba beth fydden ni'n cyffelybu yn cymharu'r genhedlaeth I ni'n byw ynddi? Dyna I chi genhedlaeth I ni yn byw ynddi. Hyn sydd yn sicr yn wir, yr un yw y problemau heddi ag yr oedd adeg Crist ac sydd wedi bod ar hyd y cenhedloedd. Beth bynnag yr oes I ni'n byw ynddi, beth bynnag yr amgylchiadau, I ni'n gwybod mae'r un yw natur cymdeithas, I ni'n gwybod mae'r un yw natur pobl neu unigolion. Yr un yw pobl, wrth ddarllen llyfrau hanes, I chi'n mynd I unrhyw un oes o hanes y byd, ac I chi'n darllen rhywbeth amdanyn nhw, ac be fyddwch chi yn gweld bob un tro, yr hyn sydd yn cysylltu pob un person, pa bynnag oes, 500 mlynedd yn ôl, 1000 o flynyddoedd yn ôl, yr hyn fydd yn ei huno nhw ato ni heddi yw pechod. Yr un yw'r broblem. Dyna beth sydd wrth wraidd pob un problem a phob un person. Rhufeiniaid 3 adnod 23 o blegyd pawb a bechasant a gydynt yn ôl am ogoniant Duw. Pob un wedi pechu ac y mae pob un yn dod yn fyr o ogoniant Duw. Na mae goblygiadau hynny'n anferthol. Mae'n digon hwyr darllen yr adnod a dweud, wel iawn, digon teg, a gadael hi fyna. Wel, mae'n fwy nag hynny, mae'n agor y drws I broblemau di-ri anferthol, tragwyddol, ac mae effaith hyn ar gymdeithas yn anferthol. Mae pechod yn ddinistriol. A'r hyn I ni'n gwybod yw bod oherwydd natur bechadurus dyn, ac oherwydd yr pechod sydd yng nghalon dyn, dyma sut y mae'n cael ei ddangos fwyaf. Nid yw dyn am glywed yr Efengyl. Dyna beth yw'r gelyn mwyaf I ddyn, trwy'r amser, trwy bob un cyfnod, pob un cenhedlaeth, yr hyn sydd wrth wraidd problem dyn yw pechod, a'r hyn ffordd mae'n cael ei ddangos fwyaf ar wahan I pechodau penodol, ond y ffordd mae'n cael ei ddangos, I chi'n ei weld fwyaf clir yn y gwrthwynebiad tuag at yr Efengyl, y ffordd y mae Duw wedi ddarparu I achub dyn. Felly, yn naturiol, y mae dyn yn casau'r Efengyl. Na pham, pan o'n i'n y coleg, roeddwn ni'n cael yr enw o fod yn Efengyl. Ac o'n nhw'n gwneud hwyl am ein pen ni. Doedd y myfyrwyr yn y coleg ddim yn hoffi'r Efengyls. Ddim yn hoffi nhw. Hoffi pobl crefyddol, dim problem pobl capelwyr. Os o'ch chi'n mynd I gapel, lan I chi, os o'ch chi'n mynd I gapel, os o'ch chi'n mynd I rhyw grefydd, o dim ots dyn nhw os o'ch chi'n mynd I ryw adeilad crefyddol arall. Ond os o'ch chi'n Efengyl, doedden nhw ddim yn hoffi chi. Doedd dim parch, roedd na rhywbeth am yr Efengyl. Roedd pobl, yna rhywbeth yno fe, yn y mater, oedd na rhywbeth oedd yn ei gwylltio nhw. Oedd nhw'n cyhyddo chi o un peth ac yna rhywbeth arall, fel gewn ni weld maes o law nawr. Mae yna rhywbeth o fewn dyn, a mae'n anodd I esbonio, maen nhw'n methu esbonio'r peth, achos beth chi'n siarad gyda'r byd, mi fyddech chi'n siarad yn nhw, a maen nhw'n agored I phawb a phopeth, I unrhyw un, sdim os os ych chi'n anfoesol neu'n foesol, sdim os beth I chi eisiau credu, sdim os pa grefydd I chi, fe fydden nhw'n derbyn chi dim un traffer, ond os ych chi'n Efengylaidd, neu bydden ni ddim yn licio defnyddio'r gair Efengylaidd bellach, dwi ddim yn gwybod os fyddwn ni'n uniaethu gyda'r Efengylwyr bellach, achos mae hwnna wedi hen fynd. Ers tua 30 o flynyddoedd, mae'r ffydd Efengylaidd wedi cael ei ddirywio gymaint. Mae'n anodd defnyddio'r term hynny. Pa derm allan ni ddefnyddio dwi ddim yn gwybod. Ond yr hyn byddwn ni am cael ein disgrifio I fod yn blant I Dduw yn ôl yr ysgrythur. Nawr, pa bynnag derm defnyddio ni, wel, gewch chi bathu ar un yn eich amser chi eich hunan. Ond pan o'n I yn y coleg, dyna oedd y broblem. Y pobl ddim yn licio chi os o'ch chi'n Efengyl. A chi gallu deall pam. Achos mae'n naturiol.
Doeddwn ni ddim yn beirniadu nhw am hynny, dyna beth o'n i'n disgwyl. Dyna beth chi'n disgwyl, y cyfryngau. Mae'r cyfryngau yn casau'r ffydd Efengyl, y gwir ffydd yn yw. Fe wnawn nhw unrhyw beth i dan seilio y gwir ffydd. Os fydd cyfle i barddio gwir ffydd, fe wneud y cyfryngau wneud hynny. Y peth lleia fe wnawn nhw wneud hynny. Fe wnawn nhw fel lan os na allan nhw ffeindio rhywbeth. Ac i chi'n deall pam. Achos mae yn naturiol iddyn nhw. Mae o fewn natur dyn i gasau'r Efengyl. Dydy dyn ddim yn hoffi'r Efengyl. Dyn nhw ddim yn hoffi'r gwir ffydd. Maen nhw'n hoffi crefydd, ond dydyn nhw ddim yn hoffi'r gwir ffydd. Mae yn rhywbeth atgas iddyn nhw. Yr eiliad yma'r byd yn clywed yr Efengyl, mae yna rhywbeth yn corddi fewn sydd yn gwrthwynebu. Ac yn aml iawn fe ddewch chi ar draws bobl, maen nhw'n chwilio am esgus tro ar ôl tro. Pam na ddylsen nhw wrando? Felly os ych chi'n sôn am pobl yn y byd, i ni'n dod ar eu traws nhw sydd ddim yn mynd i gapel, gofyn nhw'n ddod i'r cwrdd, yn aml iawn maen nhw'n chwilio am esgus. Chi fan hyn sydd heb wneud proffes, be fyddwch chi'n neud? Fe fyddwch chi'n eistedd na, ni wedi gweld llawer yn ein plith ni wedi wneud hyn, os nad ydych chi eisiau credu, fe fyddwch chi'n dod â phob math o esgusodion, pam na ddylsech chi wrando. Dyna beth sy'n wir. Dwi'n gwybod dyna beth sy'n wir. Dyna beth o ni fel, dyna beth o pawb arall fel. Mae'r ysgrythyr yn berffaith glir ar hyn ac yn berffaith gywir. Dydych chi ddim yn gallu dadlau nebyn hynny. Achos mae hanes y byd yn datgan hyn dro ar ôl tro ar ôl tro. Nid yw dyn am ildio awennau ei fywyd i neb. Dyna'r broblem. Os ych chi'n ildio i'r Efengyl, mae'n rhaid ildio'r awennau eich bywyd i Grist. A dydy'r byd ddim eisiau wneud hynny, dydy'r crefyddol ddim eisiau wneud hynny, mae'r byd crefyddol eisiau cadw awennau ei bywyd ei hunan. Fi sydd yn penderfynu ble dwi'n mynd, pryd dwi'n mynd, be dwi'n gwrando, sut dwi'n gwisgo. Dydyn nhw ddim yn licio cyfyngiadau. Mae pobl yn dweud, dwi ddim eisiau crefydd a chyfyngiadau, ac felly mae yna rhywbeth ynddyn nhw sydd yn gwrthwynebu rheolau. Ac maen nhw'n dweud, sa eisiau hwn i chi'n rhy llym. Dwi eisiau cael gwneud fel ymynaf. Os dwi eisiau bod yn gryfyddol, fe na i fod yn gryfyddol. Os dwi eisiau bod yn fydol heb grefydd, fe na i hynny. Yma, yn y darn yma, ni'n cael disgrifiad rhyfeddol gan yr arglwydd Iesu Grist o sut y mae dyn yn ymateb mor aml i air Dduw. Felly'n gyntaf, hoffwn ni edrych ar ddarlun o'r Iesu. Y darlun mae'r Iesu yn ei roi yn ail disgrifiad o'r anghredadyn ac yn drydydd doethineb yr Efengyl. Felly mae yna 3 darlun o'r Iesu, disgrifiad o'r anghredadyn a doethineb yr Efengyl. Wel, yn gyntaf y darlun o'r Iesu. Gwrandewch ar y darlun yma. Mae e'n darlun anhygoel. Nawr, fel cyd-destun i'r darlun, mae'r Iesu wedi bod yn pwysleisio i'r dorf sut un oedd Ioan Fedyddiwr. Adnod 11, dyma i chi ddisgrifiad. Dychmygwch chi cael eich disgrifio fel hyn, gan fab Duw ei hun. Yn wir meddaf i chwi, ymhlith plant gwragedd, ni chododd neb mwy nag Ioan Fedyddiwr. Dyna i chi ddisgrifiad. Dyna i chi beth oedd yr Iesu am Ioan Fedyddiwr. Yna fe aeth ymlaen i ddisgrifio'r genhedlaeth hon. Yr un oedd yn byw ac yn trigo yn ei plith, neu disgrifio'r Phariseiaid. O ddisgrifio Ioan Fedyddiwr fel yr un yma, na chododd neb mwy nag Ioan Fedyddiwr, ac yna, adnod 16, ni'n darllen, eithir, i ba beth y cyffelyba fi'r genhedlaeth hon? Cyffelib yw i blant yn eistedd yn y marchnadoedd ac yn llefain wrth ei cyfeillion. Dyna beth i chi fel. Dyna beth i chi fel. Nawr, beth mae'r Iesu'n ei ddweud? Nawr, nid yw'r Iesu yn ei cymharu i blant, gan byddai hyn wedi bod yn glod iddynt. Achos mae'n dweud, eithir, i ba beth y cyffelyba fi'r genhedlaeth hon, cyffelib yw i blant. Nawr, be mae'n golygu wrth blant? Wel, os y'n ni'n symud ymlaen yn Matthew, pennod 18 ac adnod 3 ymlaen, mae'n disgrifio fan hyn plant mewn cyd-destun gwahanol am o hwn yn glodwyw. Adnod 3, pennod 18 o Matthew. Ac a ddywedoedd, yn wir y dywedaf i chwi, oddi eithir eich troi chwi a'ch gwneithir fel plant bychain,
Nid ewch chwi ddim i mewn i deyrnas nefoedd. Pwy bynnag yn hynny a'i gostyngo ei hunan fel y bachgenyn hwnnw yw'r mwyaf yn heyrnas nefoedd. A phwy bynnag a dderbynio gyfryw fachgenyn yn fenw i am derbyn i, wel, mae eisiau chi bod fel plant. I fod fel plant. Ond dwi ddim yn dweud hynny fan hyn ag yw. Nid math yno o blant. Pan ni'n cael profiad o Dduw, mae yna rhywbeth pan chi'n dod yn Gristio, mae'n dweud mae angen i chi mynd o fod fel plant a'r profiad o ymddiried a fod yn ostyngedig ac ymddiried yn llwyr ar Grist. Dwi ddim yn dweud hynny fan hyn. Doedd e ddim yn ei cymharu blant, ond be mae'n dweud i chi fel rhai sy'n blentynnaidd. Phariseiaid, arweinwyr mwyaf crefyddol y wlad, mae'n ei galw nhw fel rhai plentynnaidd. Cyffelyb yw i blant yn eistedd yn y marchnadoedd. Nawr, mae'r disgrifiad fan hyn yn dweud i chi fel plant bach. Nawr, dwi'n ddim yn golygu fel oedd yr adnod yn y 19 benod. Dim dyna beth yw'r ystyr. Mae'n dweud i chi fel hyn blant bach gwirion. Roedd e'n condemnio'r Pharisee. Roedd ei hagwedd fel byddai plant yn ymateb. Y darlun mae'r Iesu yn ei roi. Dyma i chi ddarlun. A dyma sut mae'n disgrifio pobl y genhedlaeth honno. Mae fel plant yn mynychu safle ble cynhaliwyd marchnad yn arferol. Yn yr hen dyddiau ac yn dal yn ein dyddiau ni, mae fath beth yn rhywbeth weddol cyfarwydd. Ond dyna beth oedd pryd hynny. Roedd yna le wedi cael ei osod o'r neilltu yn y pentref, falle ar gyrion y pentref, siwr o fod, tybiwn ni, ddim yng nghanol y pentref, roedd yna farchnad. Ac a farchnad wedi cael ei osod, bydden nhw'n gwerthu a prynu, falle ar gyfer anifeiliaid, yn dod ag anifeiliaid i fewn. Ond ar y diwrnod arbennig hwnnw, doedd dim marchnad, roedd e'n wag. Nawr, dwi ddim yn gwybod pa ddyddiau ni'n cael marchnadod, mae bob pentref wahanol yn diwe. I chi'n cael falle Castell Newydd Emlyn, mae yna farchnad yn does, a falle, sa'n gwybod pa ddydd yw, falle diwrnod Mart, dydd Mawrth a dydd Iau, falle, dwi ddim yn gwybod. Ond wedyn i chi'n gweld popeth yn Trawsnewid. Mae'n mynd yn lle prysur, chi prin yn gallu symud, anifeiliaid ym mhob man, a'r clawdd yn bob man, a pob math o bethau, dynion, menywod, plant wrth i mynd ac yn dod. Ond ar y diwrnod arbennig hwn, yr oedd y lle yn wag a doedd dim marchnad. Ac felly, roedd gan y plant maes chwarae. Does dim byd fel cael lle i chwarae, nag oes. Lle sy'n fel arfer yn brysur, ond nawr allan ni cael antur yno. Dyna fel oedd yn digwydd fan hyn. Mae pobl gwledig dal heddi yn ein gwlad ni yn gyfarwydd iawn â hyn. Falle ni yn y ddinas ddim mor gyfarwydd, dwi wedi gweld y pethau yma, ond dwi ddim yn gyfarwydd ag o gwbl, ond dwi'n gwybod fel plentyn, beth taw ni wedi bod yn plentyn yn y wlad, mewn fath le, lle chi ware pob math o bethau, lle chi ware cuddio, lle chi ware pel, lle chi fod yn chaso'ch gilydd, ac ddim yn saff yn un, dwi ddim yn gwybod, ware pob math o bethau. Ond fan hyn, mae yna ddarlun o griw o blant wedi ymgynnull. A siwr o fod, ac dwi'n athro cynradd, a sawl gwaith, allai ddim dweud wrthych chi sawl gwaith, dwi wedi bod yn sefyll na pan dwi ar ddyletswydd amser chwarae, a dwi'n gweld y plant wrthi ar yr iard yn ymgynnull, ac maen nhw gyd mewn cylch ac maen nhw gyd yn trafod. A chwarter awr o amser chwarae sydd yn y bore, a dwi'n gweld yr amser yn mynd yn enwedig ble ni nawr, yr amser mae'n cymryd i gerdded yno, a dwi'n mynd lan at nhw. I chi'n dadle am y timoedd i chi'n dewis. 3 munud sydd ar ôl. Chwarwch, ewch i cico'r bel. Dwi'n mynd i chwythu'r chwiban, dwi'n mynd i ganu'r gloch mewn eiliad. Peidiwch a trafod y time, sortiwch hwnna mas cyn dod mas i ware. Newch e gatre neu beth bynnag, dewyswch eich time, achos nawr fe fyddai'n canu'r gloch. I chi'n cwyrla, os oes rwy'n di sgorio neu beidio. Peidiwch a cwyrla, mae'r gloch yn mynd i canu. I chi ddim yn cael mantes llawn o'r amser. Dwi'n dweud mor aml, mae dwi'n gweld plant yna'n gwastraffu amser yn dadle. A dyma beth oedd yn digwydd fan hyn. Yr oedd na ddadlen digwydd yn y farchnad. Yr oedd nhw'n cwyrla. Adnod 17 ac yn dweud, cynasom bibell i chwi ac ni ddawnsiasoch. Cynasom alarnad i chwi ac ni chwyn fanasoch. Na, be mae hwnna'n ei olygu? Wel, dyma beth ddigwyddodd.
Siwr o fod yma beth oedd y sefyllfa. Roedd criw o blant wedi penderfynu chwarae gêm, chwarae rôl fel mae lot o blant yn hoffi wneud, a falle fan hyn mae chwarae priodas oedden nhw yn ei wneud. A byddant wedi penderfynu beth oedd pawb am wneud, pa gymeriad bydde pawb yn ei chwarae, bydde un, falle'r gweinidog, bydde'r un y briodfab, un yn briodferch, rhywun arall y gynulleidfa, a bydde'n dweud, ti sy'n mynd i wneud hwn, ti sy'n mynd i wneud y llall, ti sy'n taflu'r blodau, dwi ddim yn gwybod. A fel mae plant yn neud, wedyn ni yn dechrau actio'r peth, ac mi roedd na un yn mynd i chwarae'r bibell, y ffliwt. A bydden nhw'n chwarae tôn priodasol, tôn hapus iawn. Ac allwch chi ddychmygu'r sefyllfa ar ôl y trafod. Pawb yn ei le. Ac yna, fi fydd yna gryw o'r plant yn dechrau cwyno. Dwi ddim eisiau chwarae priodas. Dwi ddim yn mynd i ddawnsio i'r dôn y bibell yna. Dwi ddim yn mynd i wneud yna. Mae hwnna'n wirion. Sa'n eisiau wneud hynny. Dwi ddim eisiau dathlu. Dwi ddim eisiau actor fel hapus. Dwi ddim eisiau wneud hynny. Mae hwnna'n wirion. Dwi'n mynd i wneud ffwl o fi hunan yn wneud hynny. A felly mae yna cweryl yn dechrau. Ac yna roedd yr rhai oedd wedi dechrau penderfynu a thrafod a threfnu'r briodas wedi dweud, wel iawn, beth am i ni wneud rhywbeth arall. Ac felly maen nhw'n penderfynu nawr wneud fath o angladd efallai wedi gweld i'r rhieni yn mynychu angladdoedd ac felly yn paratoi hynny. Ac nawr yn penderfynu beth oedd pawb yn mynd i wneud i chwarae rôl. Y gweinidog, y rhywun oedd yn cario'r corff efallai, ac nawr oedd e'n rhyw achlysur trist. Ac yna mi fydd rhywun oedd yn chwarae'r bibell nawr, ddim yn chwarae tôn hapus, ond nawr yn chwarae tôn drist. Mwy addas i angladd. Canasom alarnad i chwi, ond edrychwch be wnaethon nhw. Ac ni chwyn fynasoch. Doeddech chi ddim eisiau gwneud. Dydych chi ddim yn galaru, chi ddim yn fod yn wylo, chi ddim yn fod yn chwarae'r gêm hon. Doedd dim byd yn ei presio nhw. Roedden nhw wedi gwrthod pob un cynnig roedden nhw'n chwarae priodas, a tybiwn ni wythnos yn ôl fydde'r rhain wedi chwarae priodas. Ond am ryw reswm, maen nhw just eisiau bod yn niwsans. Maen nhw eisiau bod yn rhywbeth gwahanol, ac nawr dyn nhw ddim eisiau chwarae'r gêm, a bod yn gas falle'r lleill. A wedyn mae'r lleill yn trio helpu drwy chwarae yn hwn te. Na ni chwarae angladd, a mae'r rhain dweud, na, ni ddim eisiau gwneud hwnna chwaith. Ac i ni weddol sicr, petai'r plant wedi mynd ymlaen am gyfnod a wedi newid y gêm i 5 neu 6 mater arall, yr un bydde'r cynlyniad wedi bod. Doedd rhain ddim yn mynd i gyd ymffurfio beth bynnag oedd y gêm. Yr oeddent yn ymddwyn mewn ffordd cwarylgar, anwadal, anghyson, yn blentynaidd i blant. Mae plant yn chwarae fel plant, ond pan mae plant yn bod yn blentynaidd, dwi ddim mor dda nag yw. Mae fod yn blentynaidd. O, mae'r darlun yma'n ddigon hawdd i ni ddychmygu'n diwedd. Dyma'r sefyllfa. Dyma be mae Iesu Grist wedi dweud wrth y Pharisëd. Mae wedi dweud, chi fel rheina. So dael y disgrifiad o'r anghredadyn. Mae'r Iesu'n defnyddio'r darlun yma i ddisgrifio ymddygiad y Pharisëaid. A chi'n gwybod beth tybiwn ni? Dyma'r union ddisgrifiad byddwn ni'n defnyddio i ddisgrifio'r genhedlaeth hon hefyd. Sawl un i ni wedi gweld dros y blynyddoedd sydd wedi ymateb yn yr union yr un ffordd. Mae Iesu Grist wedi dewis darlun mor addas i 2000 o flynyddoedd yn ôl, ond fel wedyn ni ar y dechrau, mae pob dyn wedi dod yn fyr o goniant Duw, a mae natur ddynol yr un peth, ac i ni'n gweld yr un agwedd dro ar ôl tro. Yr oedd ei hagwedd, ei hesgusodion am wrthod yr efengil yn blentynaidd. I chi'n chwilio am reswm i wrthod yr efengil. I chi'n mynd o un eithaf i'r llall yn chwilio am reswm i wrthod yr efengil. Does dim reswm yn eich gwrthodiad o'r efengil. Adnod 18. Canes mae Iesu Grist yn dweud wrth nhw. Daeth Ioan heb na bwyta nac yfed ac meddant, mae cythrael ganddo. Dyna sut wnaethon nhw ymateb i Ioan Fydyddiwr. Bydd yna adeg wedi bod pan fydde'r rhai o'r rhain wedi bod yn ddigon hapus gyda Ioan Fydyddiwr, hyd yn oed gyda'i neges e. Ond nawr, yr hyn a welir yw gwrthodiad ohono, maen nhw wedi deall y neges. A nawr byddant yn ei wrthwynebu ar sawl lefel.
Yr hyn oedd wrth raidd y broblem oedd neges Ioan Fydyddiwr yr oedd yn galw arnyn nhw i edifarhau. Fe nath y bregethu am bechod a'r angen i edifarhau. Ond yma, i ni'n cael gweld yr ymateb wrth iddynt feirniadu ei fywyd. Maen nhw'n dechrau beirniadu Ioan fel person. Wrth gwrs, hyn sydd wrth raidd y peth yw'r neges. Mae ganddyn nhw feirniadaeth ohono fod yn anghymdeithasol, ei fod yn byw bywyd eithafol, ei fod yn llym iawn, yn dilyn llwybr cul iawn, fod yn bita pethau rhyfedd ac yn yfed pethau rhyfedd. Dwi ddim fel pawb arall. Mae'n edrych yn wahanol, mae'n swndio'n wahanol, mae allan yn yr anialwch, edrychwch yno fe, mae'n od. Mae rhywbeth yn bod â Ioan Fydyddiwr. Ond beth oedd wrth raidd y broblem oedd y neges. Ond nawr maen nhw wedi pigo ar ei bersonoliaeth e. Go beth ni'n darllen fan hyn, eithon nhw mor bell a dweud mae e wedi cael ei gymryd drosodd, mae'r diafol ynddo fe, y mae cythrael ganddo. Bod Iesu Grist mab Duw wedi dweud, does dim tebyg i hwn wedi bod. Mae'r Phariseaid yn dweud y mae hwn yn ddieflig. Dyna dangos i chi y gwahaniaeth rhwng y digred a'r credinwyr. Ei fod o dan awdurdod ysbrydion aflan. Ond yna ceir yr agwedd plentynnaidd yma, mae'r Iesu yn ei cymharu nhw i blant, yn dangos ei hun ymhellach, fel y plant yn gwrthod chwarae un gêm ac yna'n gwrthod y cynnig nesaf, ac felly dywed Iesu Grist, ar ôl i chi wrthod Ioan Fydyddiwr, a'i gyhuddo fod yn gul a byw bywyd eithafol a gwrthod ei neges, yna, nawr, i ni'n gweld nhw'n gwrthod Iesu Grist ei hun. I chi yn fy ngwrthod i, dyma be mae'n dweud adnod 19. Daeth mab y dyn, felly mae'n cyfeirio at fe ei hunan, daeth mab y dyn yn bwyta ac yn yfed, ac meddant. Mae'n neud y wahanol i Ioan. Oedd e'n bita pethau yn yr anialwch, pethau gwahanol. Ddim yn bita. Ond oedd Iesu Grist yn bita bwyd arferol, beth o'n nhw'n bwyta. Ac yn yfed y diod. Ac meddant, wele, dyma beth chi'n dweud am Iesu Grist. Wele ddyn glwth ac yfwr gwyn, cyfaill publicanod a phechaduriaid. Ond wedi edrych ar ei fywyd ei, ti'n ffrindiau i bechaduriaid. Ti'n mynd at y publicanod. Edrych arno ti. Mor wahanol Ioan Fydyddiwr, ond o'n nhw'n beirniadu Ioan Fydyddiwr. Ond nhw ddim yn licio Ioan Fydyddiwr. Ond nawr, dyn nhw ddim yn licio Iesu Grist. Mae e yng nghanol y publicanod a'r pechaduriaid. Mae e'n bita ac yn yfed gyda nhw. Ond nawr, maen nhw wedi mynd â fe i'r eithafon ac yn ei gyhuddo fod yn ddyn glwth ac yn yfwr gwyn. Yr oedd yr Iesu yn dangos personoliaeth gwahanol i Ioan. Yr oedd ef yn trigo ymhlith y bobl. Ond yr un oedd y neges. A dyma sydd wrth raidd y broblem. Yr oedd Ioan yn pwysleisio edifeirwch ac yn pregethu Iesu Grist. Yr oedd yna obaith a chawdwriaeth. Ond yr un oedd y neges, gwahanol ffyrdd i gyrraedd ato fe. Ond yr un oedd wrth raidd y peth, yr un oedd y bwrdwn. Ond fe wrthodon nhw Ioan Fydyddiwr ac fe wrthodon nhw Iesu Grist hefyd. I chi fel plant bach yn y farchnad. Chi ddim eisiau chwarae'r gêm yma, a chi ddim eisiau chwarae'r gêm arall. A chi dim ond yn ei wneud achos i chi bod yn blant plentynnaidd. Yn cyhuddo'r Iesu fod yn rhy gymdeithasol, neu fod yn gorfwt ac yn goryfed, ac yn treulio amser gyda phobl na ddylse. Doedden nhw ddim yn fodlon nagon, ond nid yw hwn dal yn wir. Y sawl sydd yn gredinwyr heddi yn gallu tystio i'r fath agwedd a hyn, cyn credu yn eich bywyd chi eich hunain, siŵr o fod byddwch chi gallu tystio hyn. Y sawl un falle sydd yma heddi sydd heb wneud proffes, dwi am ofyn cwestiwn i chi, pa broblemau sydd ganddoch chi heddi? Os ych chi ddim yn Gristion heddi, beth yw'r broblem? Beth yw'r broblem am y neges? Falle chi ddim yn hoffi'r neges a chi'n dweud bod e'n rhy hyn. Bod e'n pwysles ni dros ben llestri. Ni'n mynd tipyn bach yn rhy bell. Neu falle'r un sy'n cyhoeddi'r neges, falle pwy bynnag yw'r pregethwr ar y pryd, dydych chi ddim yn licio'r person
hwnnw falle. Chi ddim yn licio'r pregethwr, chi ddim yn licio'r dill y pregethu. Neu falle, fel Ioan Fedyddiwr, Iesu Grist, chi'n nabod y person sy'n pregethu fel yn ein achos ni fan hyn, ac felly bod yna rhywbeth am y person tu allan i'r pwlpid chi ddim yn licio, falle bod chi ddim yn licio bod wedi wneud hyn neu wedi wneud llall, a chi'n dweud, dwi ddim yn mynd i gredu'r efengyl yma, achos dwi ddim yn licio ffordd mae'n wneud hwn, neu ffordd mae'n wneud y llall. Neu'r ffaith bod e ddim wedi wneud hwn, neu ddim wedi wneud y llall. Doedd e ddim wedi siarad y fi, neu wedi siarad gormod y fi, y ffordd oedd yn edrych yn o fi, neu ffordd oedd e ddim yn edrych yn o fi. A felly bod chi ddim yn licio'r pregethu, chi ddim yn licio'r neges, chi ddim yn licio'r pregethwr, chi ddim yn licio'r hyn mae'r disgwyl yn cael ei roi arnoch chi, ac i chi'n chwilio am reswm, a chi'n dweud, dwi ddim yn mynd i wrando ar hwn, sy'n rhaid i fi wrando ar hwn, fi o wrandawa i ar rhywun arall, ond beth sy'n digwydd, chi'n gwrando ar rhywun arall, ac i chi ddim yn licio hwnnw chwaith. Allen ni fynd mlaen am yr esgusodion, achos sut allen ni wybod beth yw'r esgusodion? Maen nhw mor blentynaidd, fel y plant yn y farchnad, fydda'r plant oedd wedi dewis y gêm briodas neu'r angladd, falle nhw wedi bod am bythefnos, a fydda'r criw na byth wedi chwarae dyn nhw, achos roedden nhw mor blentynaidd, doedden nhw ddim eisiau chwarae. A dyna beth sydd wrthi pan ni'n pregethu. Dydych chi ddim eisiau credu. I chi'n chwilio am unrhyw esgus i beidio credu. Dwi ddim yn licio'r tei mae'r pregethwr yn gwisgo. Dwi ddim yn licio'r siwt mae'n gwisgo. Dwi ddim yn licio'i wallte. Dwi ddim yn licio'i laisau. Dwi ddim yn licio'i acenne. Dwi ddim yn licio'i agweddau. Dwi ddim yn licio fe tu fas i'r pwlpid. Dwi ddim yn licio fe yn y pwlpid. Dwi ddim yn licio'i gartre fe. Dwi ddim yn licio'i gare. Allen ni ymlaen. Ond yr hyn sydd o'r raidd y broblem yw'r neges i chi ar y ffordd i uffern ac i chi ddim eisiau credu. I chi eisiau byw eich bywyd anfoesol. Dyna sydd wrth raidd y broblem. Peidiwch a beio'r pregethwr, peidiwch a beio gair Duw. Y broblem yw, chi ddim eisiau meddwl am uffern, chi ddim eisiau meddwl am ddydd y farn, chi eisiau meddwl, dwi eisiau dewis fy mywyd i fy hunan. Dyna sydd wrth raidd y broblem. Dyna natur dyn. Mae'r efengyl a'r pechod sydd yn dyn yn peri iddyn nhw wrthod yr efengyl mewn ffordd mor blentynaidd. I chi'n dod ag esgusodion pitw, esgusodion sydd ddim yn gwneud synnwyr. Gallai ofyn i chi ddychmygu sefyll o flaen Duw. Gallai herio chi fan hyn heddi. Meddyliwch chi am y dydd y byddwch chi'n sefyll ger bron Crist y barnwr a dweud wrtho, doeddwn ni ddim yn mynd i gredu achos doeddwn ni ddim yn licio'r neges, doeddwn ni ddim yn licio'r llais, doeddwn ni ddim yn licio'r capel, doeddwn ni ddim yn licio'r emynau, doeddwn ni ddim yn licio'r fersiwn yr ysgrythyr. Felly dwi'n ymlaen. Fe wrthodwch i gredu. Fe wrthodwch i edifarhau. No, dyma i chi rybydd sydd yn hyn. O, na fyddwch chi'n tyfu fyny. Peidiwch a bod mor blentynaidd. O, na fyddwch chi'n tyfu fyny'n ysbrydol ac yn troi o'r agwedd bechadurus a chwilio am esgusodion. O, dyna chi dragedi, cael bod mor agos i Ioan Fedyddiwr a cael bod mor agos i'r arglwydd Iesu Grist ei hun a chael clywed ar y neges a phrofi o sancteiddrwydd a dywioldeb y pregethwyr yna ac eto heb elwa ohonynt. Dyna tragedi fwyaf. Lle ddychmygu, dwi'n aml yn meddwl fel hyn, meddyliwch chi am yr rhai pan oedd Dr. Martin Lloyd-Jones yn pregethu yn Llundain. Dychmygwch chi am rhai yn y gynulleidfa honno. Miloedd. A falle lot ohonyn nhw falle sydd heb gredu. Dyna i chi erchyll. Bod nhw wedi cael y fraint o glywed y pregethwr gorau, siwr o fod, hanes y byd, nesaf at Grist a'r apostolion, ac eto heb gredu. Dychmygwch chi pobl, mae'r palas yn agos i ble roedd Martin Lloyd-Jones yn pregethu, a'r pobl oedd yn mynd i weld y Big Ben a pethau ac yn cerdded, a ddim yn bell, ac yna ar y sil roedd Martin Lloyd-Jones yn pregethu, ac rhain mor agos yn ddiaryddol, ac eto ddim yn gwybod bod yn pregethu. Mae'n tragedi, ond nid yw e. Roedd Ioan Fedyddiwr yno yn eu plith nhw, roedd Iesu Grist yno yn eu plith nhw, ac eto be maen nhw'n neud? Maen nhw fel plant yn y farchnad yn dweud, dwi ddim yn credu yn Ioan Fedyddiwr, bydd neges fe, achos mae e'n ddynod, mae'n bita pethau'r hyfedd, mae'n byw yn yr anialwch. Dwi ddim yn mynd i gredu yn Iesu Grist, achos dwi'n licio neges, ond chi'n gweld, mae e'n treulio amser gyda publicanod a phechaduriaid. Mae'n nghanol nhw, mae'n bita cynyfed gyda nhw. Yn swnio'n hirt yn diw, ond dyna'r union beth i ni'n ei brofi
dros y degawdau diwetha. Dyna beth ni wedi gweld. Ni wedi gweld pobl yma a bellach sydd ddim gyda ni. A be maen nhw wedi gwneud? Chwilio am esgusodion, pam na fedra nhw gwrando na chredu, ac maen nhw'n troi cefn. Maen nhw'n blentynaidd, ond beth sydd wrth raidd y broblem yw pechod. Casineb at yr efengil. Dyna sydd wrth raidd y broblem. Mae'n drist i feddwl am yr rhai a glywyd pregethu ffyddlon dros y blynyddoedd ac eto heb elwa. Ei bod wedi chwilio am resymau i ferniadu a chyfiawnhau ei gwrthodiad. Ac yn dweud, ni'n anghyffyrddus o dan y pregethu. Ni'n teimlo'n ofnus, dwi wedi clywed hwnna'n cael ei dweud. Roedd y pregethu yn codi ofn arna i. Dim digon. Os dyn nhw ddim y bellach. Yn anffodus gaf nhw ddim digon o ofn. A fe chwilio nhw am esgusodion. Ac maen nhw yn y byd ac ar y llwybr llydan sydd yn arwain at ddistryw. Peidiwch chi a bod fel rhain. Wel, i orffen. Doedd Hineb yr efengil diwedd adnod 19 ar ôl y gymhariaeth hon o'r plant yn y farchnad yn cwyryla ac yn bod yn blentynaidd ac yna Iesu Gris yn cymharu'r Phariseiaid fel plant plentynaidd yn gwrthod yr efengil. Ac yna diwedd adnod 19 a doedd Hineb a gyfiawnhawyd gan ei phlant ei hun. O'r fath folineb i wrthod y doedd Hineb, y gwirionedd, y fath dristwch, dyma yw tragedy. Chi'n clywed y gair tragedy yn cael ei ddefnyddio llawer rhy aml am bethau nad ydynt yn heiddio'r gair tragedy, ond dyma yw tragedy. Pan cyhoeddir ffordd iachawdwriaeth, yr hyn sydd wir ddoeth Hineb, ac eto pobl yn chwilio am bob esgus i'w wrthod ac yna i barhau yn ei pechod. Dyna tragedy. Neges Ioan Fydyddiwr oedd hyn, Mathew 3:2, difarhewch, cynnes nesaodd teyrnas nefoedd. O'r fath ddrygioni i wrthod y fath neges. Cyhoeddodd yr angen i droi o bechod. Dyna beth oedd neges Ioan. Yr angen i un sydd yn rhodio hyd y llwybr llydan yn llawn hunan ar falchder ac fe eilw arnynt i droi o'i pechod ac i droi at Grist. Dyna beth oedd ei neges e. Yr oedd yn ragfleinydd yn pwyntio at Grist. Difarhewch a throwch at Grist. Mwyn cael bod yn rhan o deyrnas Duw, roedd angen troi o bechod. A dyna daeth yr Iesu gyda neges, ac roedd ei neges yr union rhywun peth, ond roedd ei neges hefyd yn llawn gobaith. Yn wir, Iesu Grist oedd y neges. Oedd y ffordd a'r gwirionedd a'r bywyd. Dyna beth ydy Iesu Grist. Fi yw'r ffordd, a fi yw'r gwirionedd, a fi yw'r bywyd. Fi yw'r neges. Fe ddaeth Iesu Grist i achub dyn o'i bechod. Fe ddaeth i roi bywyd trygwyddol a heddwch a Duw, ac fe wnaeth e hyn. Sut? Fe gyflawnodd e'r gyfraith yn ein lle ni. Fe fodlonodd e gofynion y dderdd yn llwy. Fe fodlonodd e gofynion y tad. Fe dalodd Iesu Grist y pris am ein rhyddid ni. Ac fel oen i'r lladdfa fe aeth i'r groes, ac yno ar y groes fe ddioddefodd ein cosb ni. Cosbwyd Iesu Grist yn lle ni. Ac oherwydd i'r Iesu dywall ei waed ar y groes trosom ni, ac oherwydd iddo roed ei fywyd yn brydwyr trosom ni, dyna oedd y pris i dalu am ein pechod ni, mae modd nawr i ni dderbyn bywyd trygwyddol. Dyna oedd neges Ioan Fydyddiwr, dyna oedd neges Iesu Grist. Daeth i achub pechaduriaid, a doedd Hineb, sef yr hyn yw'r efengil, a gyfiawnhawyd gan ei phlant ei hun. Profwyd, rhyfeddod, gwirionedd y doedd Hineb yma. Yr hyn a bregethodd Ioan Fydyddiwr a'r hyn a ddaeth Iesu Grist i'w datgan, profwyd e, neu, fel mae'r adnod yn dweud, cyfiawnhawyd y cyfan. Sut? Mae'r cyfan wedi cael ei selio fel betai, wedi cael ei gyfiawnhau, wedi cael ei brofi i fod yn wir. Sut? Y mywydau y sawl a gredodd ac edifarhaodd trwy ras Duw. Y mae gwirthiau wedi digwydd a gwelir hyn yn ei blant, yn fy mhlant.
Y sawl sydd trwy waith yr ysbryd glân wedi gweld eu pechod, y rhai agorwyd llygaid yr enaid i weld eu pechod, y sawl a welodd wedi dod yn fyr o ogoniant Duw. Maen nhw wedi weld e trwy ras Duw. Maen nhw wedi gweld bod nhw wedi dod yn fyr o ogoniant Duw. Y sawl a arweiniwyd gan yr ysbryd glân at droed y groes, y mae'r rhain yn profi y neges, yn cyfiawnhau'r neges. Mae'r rhain yn dangos gwirionedd y neges a gyhoeddwyd. 1 Corinthiaid 1:30, geithir yr ydych chwi ohono ef yng Nghrist Iesu, yr hwn a wneithbwyd i ni gan Dduw yn ddoethineb, ac yn gyfiawnder, ac yn sancteiddrwydd, ac yn brenedigaeth. Dyna oedd y neges. Dyma oedd y doethineb. Mae Eseia yn pennod 53 ar adnod gyntaf yn gofyn cwestiwn, fel mae'r Iesu'n gofyn cwestiwn. Pwy a gredodd i'n hymadrodd, ac i bwy a datguddiwyd braich yr arglwydd? Pwy sy'n credu? A fydd Sul arall yn mynd heibio ac yna rhai dal i feddwl am esgus arall, pam ddylech chi fynd trwy'r dros yna neu'r drws yma neu'r un fan hyn? Heb gredu. Esgus fach arall. Mae gen i wythnos brysur nawr, mae gen i lot i wneud, mae gen i barti fynd nos Iau, nos Wener. Dwi'n y coleg, nos Fercher i'r noson y coleg os dwi'n deall yn iawn i feddwi. Wel, nos Iau, nos Wener, nos Sadwrn hefyd siwr o fod. Mae gen i gêm, mae gen i hyn, mae gen i llall. Mae rwy'n falle chydig bach yn hun erbyn hyn. Mae gen i swydd dwi eisiau gael, a mae rhaid fi weithio yn galed am hwn, mae rhaid fi baratoi sy'n amser gen i Grist. Mae'r disgwyliadau yn y capel yna yn ormod. Chi'n disgwyl gormod a'i gapel lle mae yna lai o ddisgwyliadau. Ydych chi'n mynd i fynd a gadael a meddwl am esgus, eithir i ba beth y cyffalybaf i'r genhedlaeth hon? Sut ddisgrifiad byddai ohonoch chi? I bwy neu i beth fydde Iesu Grist yn eich cymharu chi? Dyma'r genhedlaeth i ni'n byw yn ddim yn erchyll yn diwedd. Mae'r 10 mlynedd diwethaf yma wedi cymryd tro tuag at dywyllwch a raddfa mor gyflym byddwn ni ddim wedi dychmygu fe degawd yn ôl. Ond yr hyn i ni hefyd yn gwybod y mae Duw yn sofran ac yn holl alluog. Ac y mae e'n gallu trawsnewid maneiliad, fel mae'n gallu trawsnewid enaid, unigolyn. Felly, gai ofyn wrth gloi, beth fyddwch chi'n ei wneud heddi? Beth fydd eich esgus chi? Pam fydd Sul arall yn mynd heibio a chi dal yn chwilio am esgusodion eich bydolrwydd a'ch angrediniaeth? Ac eich atgoffa chi, mae Crist fydd y barnwr. Ac fel y cymharodd e'r Phariseiaid a'r genhedlaeth honno, i blant bach gwirion yn cwyryla yn y farchnad am ba gêm yn nhw'n mynd i chwarae. Fe fydd yna farn yn dod arnoch chi am eich agwedd pechadurus, am chwilio am esgusodion. Na fyddwch chi'n galw arno tra ei fod yn agos, tra bod cyfle, a byddwch chi'n pwyso arno ac yn dilyn y cyfarwyddyd y mae Ioan fydyddiwr ar arglwydd Iesu Grist wedi dweud, edifar-hewch a chredwch. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn gofyn i ti weithio yn ein plith i agor llygaid y deillion mwyn iddynt weld ei hangen am waredwr. I ni'n gwybod os wyt ti'n dweud y gair, os wyt ti'n rhoi y gorchymyn, yna ni all di'n droi i ffwrdd, ac felly ni'n gofyn y byddi di heddi yn gweithio, ac mae ti fydd yn cael y mawl a'r clod. I ni'n gofyn hyn oll felly trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Gydwch ni orffen trwy ganu'r emyn rhif 614. Fenaid gwel i ben Calfaria, draw'r rhyfeddod mwyaf rioed, creawdwr nefoedd wen yn marw ar ddraig yn trengu dan ei droed. Mi glywaf lais yn awr debygwn a egir byrth y nefoedd fri, fenaid can fe ddarfu ofnau, prynwyd nefoedd wen i mi. 614 gan i sefyll i'w chanu.
A nawr bydd i ras yn harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi o hyd byth. Amen.